Ki zot serye? Zot kontan? Parski mo serye, parski premie fwa mo pe zwe avek Emeline. Enn mari plezir. Enn gran bravo, enn gran bravo pou Emeline. Yeah. Ki ena enn talan imans, parfwa tou, parski li enn mizisien ki zwe maravann, li zwe lagitar, li zwe ravann. E les mo dir zot bann son ki li avoye. Danze. Zot dakor? E la, ki prosenn morso nou pou al fer? Ki prosenn morso nou pou al fer? Ah, dan lesiel lao, lao, lao. Alor, se enn morso ki Emeline konpoze, li apel Lao. Kot nou pran mari plezir sa morso la, parski vreman, mem premie fwa mo ekout zafer la, ena enn zafer ki mari sinser, sort direkteman dan leker. Alright? Donk, nou esey, koumadir, mwayin de lavwa ansam, pou nou kapav prezant zot sa morso la. Mo sir zot kone sa morso la. Wi, dir. Zot kone sa morso la, Lao, de Emeline? Ale, nou dekouver sa ansam, version Jerry e Emeline. Letan nou rezwenn laba, enn ler pil sourir vinn akeyir twa. Sagrin napa existe laba. Lager lor later aster, nepli traka. Asize, nou mazine kot lavi li finn ale. Rapel nou lanfans, tou bann moman ki nou pase ansam. Asize, nou reflesi valer nou lamitie. Refize pou landime, tro ere nou retrouve enn zour lao. Enn zour lao. Enn zour lao. Letan nou rezwenn laba, enn ler pil sourir vinn akeyir twa. Sagrin napa existe laba. Lager lor later aster, nepli nou traka. Asize, nou mazine kot lavi li finn ale. Rapel nou lanfans, bann moman ki nou pase. Asize, nou reflesi nou la.